Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyo amin, nalaw kita nin Lunes. Pizza 15 kan bulan na Nobyembre taon 2021. Payday paring tsa.
maugmaan mga masurildo nga napit sa 15. Agko pang saod, agkong pangbayad sa utang. Uy, ang mga misis, agkong pambakal sa Silane or sa LPG na 1,020 na ang sarong tangke. Grabe ng mahal. Isus Mariusip. Patawarong kita na mahal na barakalon. Sa kakansa tuyang mahal na Diyos sa mga kasalan pangyayari. Ay, everything is coming higher and higher. Dana, usad na sana nag-uuros pa di. Ay pangyayari. Sa lado technical, ang sa kuyang gwapitong partner digdi, Engineer Charlie Buenaobra. Garo may bago kang programa pa ding bigladang ko sa intro mo kasi sarong aldaw Congrats pa ding siya. Yaon sa technical o sa transmitter site si Joanor Divilla and si Tony Saison. Ang information officer tadigdi si Rodel Cesar, yaon man si Ma'am Kayla Ligasyon. Mga kakatuwang taman, ang sa tuyang pag-iriba, ang sa tuyang ace reporter is announcer Philip Baracena. Asin si Rocky Bayupo. Palayugan ko tulos ni na happy birthday ang mga masilibrar kan sa endang kumpleanyo ngunyan aldaw. May you have many more birthdays to come. Uy, ma-birthday pa lang sa ngunyan pa lang ang birthday ni amigong councilor para board member Paul Manaog. Sikat na komentarista kang programang Rapado sa sarong FM station sa Naga City. Happy birthday, Kagawad Paul Manaog. Sharing man, advance happy birthday man sa sakuyang sulusulong agom. Masilibrar kan sa iyang kumpleanyo sa aga. Happy birthday and may you have many more birthdays to come. I love you. Mwah. Napangirit si paring siya. Uy, ano na si Madi mo 62 years old na, ano Pero, sayarak nin mahal na Diyos. Baka magabot ng mga 100 years old ta. Ang 100 years old, anong apod ka to? Centennial celebration niya yan, ano? Kung makabot sa 100 years. Tapos, agko pa yan, incentive na 100,000 from national government, probinsya, and sa syudad, sa mga munisipyo o syudad. Kaya maswerte ang mga mga senior citizens na nakakaabot, mga kababayan na nakakaabot sa edad na apod ka ni 100 years old igong insentibong nare-receive. Cash incentive from our national and local government. Pati ang probinsya may share po kaya. Para paugmahon ang sa to yung mga nag-iedad nakakabot sa edad na 100 years old. Pero sana 75 years old pa lang iparsyal na padi. Ang kabanga para mag-enjoy naman. I-enjoy na kan sa to yung mga senior na pwedeng pambakal-bakal ng bulong na nagmamati-mati na saka igwa lamang pirming kwarta abulsa. Iyo po baga. Kaya sa agom ko na si Mrs. Clemencia Balanglim, advance happy birthday para sa aga. May you have many more birthdays to come. I love you. Ngirit ka na naman paring siya. Oy mga tugang ngonyan sa banwaan kan buhi sanggunian na bayan na igong regular session. Mga bisita ngonyan ninda ali sa National Housing Authority. Mapadapit sa housing project sa Barangay de la Fe para pag-urlayan asin
aputon kan membros kan Sangguniang Bayan, si Regional Director kan DBM, maabot man, si Regional Director kan National Housing Authority, yao naman, to enlighten the August body of the National Housing Authority Housing Project in Barangay Dilape. Si Engineer Joy Agnes Nature, Assistant District Engineer. Kan DPWH Fifth Engineering District, yaon man, invited. To enlighten man giraray the August body about sa sinambit ng project in its especially its status, funding source, and its implementation. Kung gura nung mananggad na nagulawas sa barangay, ang pundo kani nasa 650 million pesos, more or less 1,000 units na gayo. Ipapanood man sa mga tios na mga kababayan ta na naapektaran kan mga kalamidad, lalo na ito mga naka-restar sa mga palibot kan Danao sa nagkapirang barangay po dyan. Yaon man ang representante kan Grande Construction para sa pag-implementar. Dako lang tabang po ini, kundi kansarong aldaw baga, pig-interview ko si Kagawad Marlon Tabalde, tagaro pig-question ni Konsyal Kamasis kung ano nga yata nagluluwas na may effort sa project si Kagawad Tabalde. Ano nga yata piga-amin niya yan, piga-ako. Ang paliwanag baga kani ni Kagawad Marlon Tabalde sa Radyo Ronda sa tuyong programa, dahil niya man iniinako, kundi nag-ambag lang siya ng tabang. Ta 2019 pa yun dahil man na i-implementar, takadakol na requirements sinahagad ang NHA. Dahil sa inisyatibo niya, effort niya, linakaw niya ang gabos na mga requirements na kompleto o kaya may implementar na po ang project. Dapat nga ni, pasalamatan nindo po na mga membros dyan kan Sangguniang Bayan, nangurog na ni Vice Mayor Jofred Balagot asin kan sa indong alkalde na dahil niya man nalalakaw, magini ni Kagawad Kamasis ang mga requirements, o dapat pasalamatan nindo ni. Effort na ini, sakripisyong ini, kapagalan na ini, ni Konsyal Marlon Tabalde, kaya maimplementaran sinambit ng project. Tama o mali? Na iyo man talaga nagkonsigir ka ini. Saka, ining project na ini, mismong sa barangay ni Tabalde, iko-construir. Lalo nang siya naging punong barangay po dyan sa barangay Dilape. Napakasimple Saka may connection si Tabalde dyan sa DBM. Kaya garo na nagianan sa pag-release kan pundo. Dapat nga ni maugma ka mo Kundi ano man daw talaga tayo, ano? Ano ba dyan, ata nakatabang na, rarauton pa, kikwestiyonon pa, iisipan pa ng mandata. O itong nagpaparaki-question na dawang konsyal dyan, pati ini yung konsyal Villano nato manay ni, ano man ang sa itong naging kontrobisyon. O ambag lamang natabang. May naitabang ba kayo? Na nagpapara ki-question ka mo kayo ni Yuki Konsyal Tabalde. Na daw ang nga ipabalangibog pa yan ni Tabalde na siya talaga ang ano ka ini yung nag-ambag ng effort, okay lang po baga, makuman maraot at totoo man Kaya pagpapararibukan nindo, imbis na maggas
turuang-tuwang na lang ka magtarabang-tabang dyan. Ano, tama o mali? Nakaaging 2018 kan lamasahon po nin bagyo an banwaan po kan buhi kay itong makusog na bagyong Osman padi at haros 21 katao po ang nagkagardan dyan. Ani ba dyan nagkatarambunan ng landslide o daga? Ani ba alam mo sa baha? Kaya po pigmawot ni Konsyal Marlon Tabalde na magkaigwa kading relocation project na kumpuesto ng almost 1,000 housing unit na ipapanao sa pamilyang nasa flood-prone area sa mga barangay sa palibot kan Lake Buhi, orog na dyan sa barangay Ipil, Iraya, Asinman, Santa Cruz. So, kaya mabuhay ka, Konsyal Marlon Tabalde, tadakulang tabang po sa imong ginibo sa imong pong mga kahimanwa. Ngunyan pati barita ko ma-privilege speech si Konsyal Marlon Tabalde sa tubang kani mga membros kan konseyo, lalo na duman sa duwang konsyal na nagki-question sa iya. Para i-enlighten ang August body. Kaparehas man kan siya ng invited from DBM, National Housing Authority, para ang DPWH, para ipaliwanag sa mga nagko-question, nagki-query about sa sinambit ng magayon na proyekto. Pero inuumaw ko digdi, Konsyal Marlon Tabalde, mabuhay ka po. Uragon ka. Taan sa imong kaisipan, matabangan sa imong mga kaimanwa. Namataan po ni na relocation site ni na bagong housing project ninyo dyan. Kan sarong aldaw man po, o kasud magay dito, kan Sabado, nagkaigwa man po ng Teripon, big-invite man ni Gobmigs, ang mga taga San Isidro, San Nicolas, dyan sa Yusant Forum, Ginibo. Yaw ng Team Kamsor, Team Rinconada, Team Iriga, para panawanan po nin inaapod na cash assistance ang mga invited na ini na mga kababayan ta sa duwang barangay sa di syudad kading Iriga. O yan, dayang kaya kan ibang oposisyon. Na dahil kang pandemic, COVID-19 pandemic, dakol lagtitios, o si Gobmigs, nananaoning kas assistance. O ang oposisyon, ang mga kontra sa Villaperte, anggot sa Villaperte, nakakatao ba kayo mo? O yan sa naman ang satuyang kaputan. Kaya ugma pong maray, itong haros sa kadakol ng mga taga San Isidro, taga San Nicolas na natawanan ng sobre na agkong financial assistance from Governor Mix Villaperte na aspirante kading Rinconada sa kargong congressman. Uy, barita ko pati yaon si Presidential Legal Counsel Salvador Salpanilo sa Yusan kan aldaw na ito. Nagkataon pati si Mayor Sara Duterte nag-file kan sa iyang Certificate of Candidacy sa pagka-vice presidente ka nasyon. Pig-withdraw niya itong pig-file niyang inot baga. Mayor ko tana kundi nag-rebe baga si tugang niya. Kaya si Sara Duterte madalagan sa pagka-vice presidente ka nasyon kan Pilipinas, ang sa iyang magiging running mate for president, iyo po si dating senador Bongbong Marcos. Ano daw mga project ang itatao sa to sa Camarines Sur ni Secretary Panilo, ni Presidential Advisor or Presidential Legal Counsel Salvador Salpanilong saro man na Bicolanong Taganaga. Sana dakol kang project itaw sa mo sa Camarines Sur ng Orgna, digdi po sa siyudad kan Iriga and Rinconada. At ang arig matabangan man po ining mga kawahimanwa nindo, digdi po sa samoyang distrito. At yan ipapadangog ko, naging mensahe ni Gobmigs sa ginibong Teripon, pag-invite niya sa mga residente sa duwang barangay sa Iriga. Dangan itong
naging mensahe man kan aspiranting city mayor kan syudad ali dyan sa Team 1 Team 1 Iriga na si Vice Mayor Rex Oliva. Dangan na interview mi ni Pading Don si Gubmigs Villaferte i-replay mi po at yan ano. Ilaw ka lang muna report hali ki Karundang Philip Barasinas. Bicol Connection Report. Philip, maray na ramrag ka mo. Salamat Ilaog mo. Tabi karon dang Joey, marhay na agaman sa imo saka sa mga parantaba niya to. Good morning kay Ate Milit Moralio saka kay Kagawad Daday Robles Moralio. Oy, kung naapotong takalip, si Sister Milit saka si Kagawa Daday Moralio, ano sa iling mo? Si Sedoan mas magayon magkanta sa doa. Tanaram ko nag-champion baga ni si Sister Milit kampanahon, daog ka ni si paring may da sa kanta, sabi ni paring Cha. Pero parehas man sila nagcha-champion. Anas maray magkanta, magbaili. Anas maray magkanta, mother and daughter. Ano dahil lamang kita makagad sample dyan ng kanta kay Sister Milit. Kung yan, sa Disyembre na da. Disyembre na lang. Ay, okay. Pag Christmas party na, pwede digdi. Ay, pwede. Sabi ni Ate Milit. Ay, iyo man ang gata. Nagdadawag pati si manager. Ugmahon baga, nagpalakpak pati ta. Garo. Sarong pool ipapasarado para eksklusibo lang sa taga-RPN na family. Dahil lang magkaiguan ni skandal. Ano man? Bantog na ngan yan Cottage 11, tigpaparaharanap, tigdi sa masuso. Ay, iyo. Cottage 11. Oo. Nagkaigwang iskandal. Nagkaiguan ni skandal. Kundi kaurual daw, so pangyayari. Anong klaseng iskandal yan? About sa gurunitan? About sa sex. Aradukan? Or anong nangyari? About sa sex tabi, karon ng Joey. Ay, tano na, kuha na ng CCTV or video? May naka-video kaya, kundi dahil manabis itong lalawgon, ang nabis to sa tuwalya. Ay, tuwalya man sa napalan. Tas siyempre kung napapatos maning tuwalya sa hawak, kung ano man maraot kayan. Kung ano yan, mga hubin pa o mga maedad na? Kung yan, mga bako naman minor actually, pigiling ko nga nitong profile picture kan babae, saka itong account niya, sa Facebook, sa taga Legazpi City, tapos nag-i-star siya duman sa Caloocan City. Dayo man sana pala, napahapit lang pala sa masuso para magpa-raos-raos ano. Oo, palipot-lipot ko tagay, kundi ininita. Ibang lipot sunamati yan. Apisar nagsiram na kan tubig dyan sa masuso, magkarigos. Imbis na napreskuhan pala, nagirinit ang hawak. Oo, alas 2 din pagkahapon pala nito nangyari. Jesus Maria Yusip. Mayo lamang... Oral daw pa, talagang mainit. Uy, bakong sa swimming pool or sa resort, igwang mga tao dyan, paano man nakagibo ng milagro? Kung yan, garutin na imingan ninda, sinda na lang duwaan niya on dumampalan sa Cottage 11. Iyo. Itong lalaki, maskulado o macho ulangon, ano ang itsura? Kanawa. Dahil man nga nabisto kung anong klase ang tindugon kan lalaki. Ano ang tabay? Birilog man o titibaad ristos na? O anong itsura kan lalaki? Nagustuhan babaeng 2 o'clock na kayo? Oras ng sista or bagayan, ituturog kan mga taong pagkahapon bagayan. Yung customer, tapos so boyman digdi sa pulwan, naglilibot. Pero tinaimingan sana na maglibot. Ang maray ka niyo, maglaag dyan ng pirming nakabantay na tao, si Sister Milit, sa mga swimming pool ninda, natanawan ka boss, tapos may teleskopyo. CCTV. Tapos CCTV. Bugtakan CCTV. Kada cottage. Mahal-mahal sana, magastos. Maray ka pala sa timing, kaya pala sinura honor itong style ka doon. Matindi man ano. Anong aldaw yan nangyari? Come again? Anong aldaw nangyari yan na 6 scandal na yan?
Garo, kung da ako napapasala, mga Sabado. Ano yun, Kaya, i-upload dyan sa social media? Na-i-upload. basta ka nagtalikod na si Mana. Nag-upload yan, na-i-upload. O, Di may nagkuha. May nakakuha ning... baka Biyernes. Ibot sabihin, habang nagsisexy doa, may nagbibideo sa inda, garo-araw ka yan. Oo, may nagihinirib. May nagihinirib. Nakuha nga nining video. Ano, may sounds man kung paano man nag-irestoryahan o maribok o ano ang nadadangog sa video. Ayan, dahil maaraman tama yung mambagang tanog itong nahiling kong nagluwas sa social media. Hanapa daw ang video, baka magtirindog ang barahibo ta kung madalan ta. Sulalawgon kan babae, tapos itong tuwalya na natatahuban sa likod kan babae. Bot sabihin, gusto man kan si babae sa kakan si lalaki, yan sa indang ginigibo. Pwede sir, alangan man na kung habo, di baka magkurahaw ito. Ang pinakamaray ko ta na kayan, taigwaman sa ng hotel, room, an masuso, kung grabe na ang init kan hawak ninda, dahil na mapupugulan, naglaog na ko ta na dyan sa hotel, nagbayad na sana, tamay mga kwarto man baga dyan. Daw, maglitong-litong sinda dyan sa laog kang kwarto, sarado, mayo makakailing, daw anong giribon panindang style, o maglitong-litong pa sinda sa laog kang kwarto, okay lang yan. Kundi kung sa public man da ginigibo, kababaw yan naman ang ginibo kando, Maray ka. Isang pamlalang sinda sa tubig. Uy, baka na pa sinda. Ano? Putol-putol ka ba, Galip? Le, putol-putol ang signal mo. May monitor ka. Igwa tabi. Ay, oo. Putol-putol lang signal mo, Mag-rani daw kita kunyan kaya naglalaog baga sa monitor. Oo, ngunyan, kumustaan, mayo man nagreklamo, mamang gayod, Mayo man mareklamo, nagluwas na sana sa social media. Siyempre, sa man mareklamo, nagluwas sa social media, pinag-post man kay itong nag-camera, na duman ngayon sa Cottage 11, hindi ngayang mga pangyayaring ini. Agadi daw kaning reaction and management kan masusuko. Ano man ang masasabi ninda kani? Paring Muna Philip. sabi ni Kagawad Melnan Morallo, sibot-sibot pa, mapaluwas talaga sinda kay ninin official statement. Kung pwede, magpaliwanag man sinda kaning nangyaring ini, kung ano ang masasabi ninda. Tanaram ko dahil ma-tolerate ang management. Dahil ma-tolerate ang management kan masuso. Naan sa indang pool gibuhon na hotel, di ba? May mga hotel pagasinda dyan. Suyado nga ni si Ate Milit saka si Kagawad Milnan dapit sa pangyayaring ini. Ako nga ni, suya man, takadakol man sa ng kwarto dyan, imbis na magkwarto sinda, magbayad sinda dyan, dawa, makiuli pa sinda, na ilibre ang kwarto, na mabubuot yan pamilya ngayon, ililibre yan sa inda. Mato dyan, Lip. Alangan man na itolerate ang mga arog kaining bagay. Di matolerate. Takon may badas nga ni si Kapitan Romy Robles, babadason tong dawang ito dawa to. Mababadas to ni, stricto bagang mare si Manny Romy Robles, di ba? Babadason sinda, kung ahiling sinda ni Manny Romy. Pumurundungay ka mo, tabkastantangay ka mong mabadas ta. Maringaning dahil sinda na iling ni Manny Romy Robles. Sa mga gurang, nag-ride na ninyong pambugtungod. Ay, maringaning uda, dahil nabayad. Ay, pambira. Kaya mag-ingat ang mga may resort pag-arog kayo nita, igwang mga nagsasalisipalan. Miyo ay. Kaya abangan ta na lang Oy, ano man lipso nangyari? Statement. Tindog sa duwa o anong nakaigda, nakatindog anong nahiling mo sa video? style padapla. Anong klaseng dapla? Napadapla sa naso style. Itong istorya ni manager na napadapla. Linaplaan. Garo. Sa gilid kan cottage. Garo, kung ihilingon mo, imahinasyonon mo an iritsurong kung Mindoro Prague o anong apod ka ni? Mindoro Prague or ano yung sa Bicol? Talapang. Kuro kabalangon. Itong babae.
Yung kuro kabalangon na ni style. Ay, maray na aning day na iling ni Manny Robles. Nagray ng rapadon palang sulubot. Ano? O, naputol ka bagali, paing ka na. O, balik ka, ngarig maka-extra ka. Yan, ano mga tugang ay... Di, matulirit ka ninyo ang management kan masusuta. Aram ko, stricto dyan ang management. Ay, maray nga aning day ka mo na iling ni Manny Robles. Babadasan sigurado ka mo ka ito. Marpurulan, lubot kan duwang ito ay pangyayari. Saka, kung nakiulay sinda, naggrabe na ng ang init kan hawak mi, gusto ming iluwas, pwede makalibre sa kwarto, ay tataan ka mo ka to, dawa tulong kwarto palibre, relitong na ka mo dyan. Oh, basta sarado ang kwarto, ang pintuan. Iyo baga, nuli? Oo, difícil ang mga araw kayo na mamatihan karon ng Joey. Kunya yan, karo expose. Expose na, oh. Pigdi-dispose ang mga sadiri sa publiko. Kundi dikit man. So nagdadalan, pero sa rosa naman itong nag-video. At ang ari kayo magdakol. Dahil mo man masabi yung public scandal. Iyo nga ni. Kung dakol nagdadalan, ay magiging public scandal na, yan ano? ang public scandal. Pero tanailag na sa post. Naman ang nakakadalan. Oh. Kaya lang, ano man tapig upload pa? Sulalawgon kang lalaki. Dapat dahil napig-upload. Pig-upload sa cottage. Dahil na dapat. Si Ate Milit niya dahil napaturog ka itong nangyari. Tano daw? Na ano? Pig-para isip-isip, kung ano nangyari ito digdi sa laog ka na sa ng mga pool. Iyo, ano? Siyempre, ikaman sana, matatara ka kang bigla. Saka, anapot ko nga ni sa mo, kung pira ng edad, yan palang medyo matured naman, dapat aram naman nindaan mga kasusupgan, di ba? Dahil garo dahil nindabistado ang masuso. Or tibaad, mga nakainom na ning ara, kaya nagibuan pwede, bagay sir. na yan, Baka, mayo ng kaya. supog. Oh. O kaya baka nakasungsung pa sa bidigdi sa area. Ara mo kay Alip, ang mga bagay na ineyo about sa sex, ginigibo ini kan mag-ago, magsyota, mag-live-in partner sa sagradong lugar, tagong lugar, kung pwede, mayong ilaw, madiklom lang. Tung Kamundo lang. Kumanay karon ng Joey, bako man na magsyuta, bako man magbata. Nagsisix man ba gani ba? Yung nga ni. Pero nagkatago sinda, naglalaog sinda sa mga Dahil lodge baka in. binayada na itong babae. Dapat naglalaog sa kwarto. Na mimirino. Mm. Yun ang nagdadarag kimpo. Iyo. Pero talaga, naiiba itong babaeng ito. Palaban ano? Oo. Pero freedom fighter, Taliban. Iyo, malupit. Ano bang babae magugusto? Oo. Kung konserbatibo pang itong mga, sabi nga ni Kayan, Maria Clara pang mga Pilipina, garo dahil man maharog kaya. Ay, magugusto. Magugusto. No, Kung di ba ka burat? Ano ba kaya, minsan, sobra na calibrated. Over. Over. Kaya sa nangyari, pero over the bakon. Oo. Nakalampas. Totoo yan na ano na. Pag haluag palan kan quarantine, sabi karundang Joey, pero nag-timing sinda. Pag haluwag kan quarantine. Oo, pag haluag kan quarantine. Oy, pira ng capacity ang pwedeng magkarigo sa resort sa swimming pool dyan sa Masuso? Kaya na ang 50% or full ano na? Mga Full capacity na. persons. Ha? Pwede na dyan ang... 50% pala. 50%. Yung madali na, luway-luway na mabalik sa normal. Limitado pa man, siyempre. Okay, tama man, sa bagay. Dahil ito nga ning pangyayari, sindalang duwa, di espesyal. Special ano? Oh. Builo. Exclusive. Kaya naiiba talaga ang mga estilo ko ito. Undiskarte, sabi ni manager. Ara mo ang tao dahil nabubuhay sa sex na, kundi sa mag-iribanan baga, mag-live-in man yan, mag-syuta, dapat may respeto, may kasusupgan, as in may paggalang sa lambang saro, as in may kumbaga sa ano, maging ano man lamang,
maging Responsable. responsable. Ta Kaya masupo. responsable ang mga style na ito. Irresponsable itong ginibok yan duwang ito. Saka pinapaara ka, Philip. Oo, pero pigaarog nila itong mga yaon sa Amerikang style Iyo baga. na Itong pinapabakal ang mga sexual na nadadalan. Saka naram ko, Babayadan ba yan? sa ibang bansa, okay lang yan. Kung Oo, open pero country, dito sa aradukan Pilipinas, sa gilid kan tinampo, kung ano-ano bako man ito ginigibo. actually dapat kagaton kan mga namamanwaan ta. Mangyali na hiling. So, aktual na nangyayari kan duwa. Pero ano ang nangyayari? Ano ang nangyayari sa bidyong nakuha? Natatauban sa naman ng tuwalya. Baka nag-iirigda sa naman, ano man. Baka, Ando da ko, baka napadapla sa naman. baka nagtuturog sa naman, ano man ta, baka ginigibuhan man ng istorya kan iba. Ito man kayang nag-video, garo gusto man magpasikat sa social media. Ara mo, Lip, pwedeng, baka, dahil may COVID bagang ngunyan, iiwasan kita, baka itong babae, kinakalintura na bigla, ngunyan, bad sinabihan kayo na, kay puan niya ang init kan hawak na mag-imbungan hawak, tangarig dahil siya magtakig, ano. Tamalay mo kung kinakalintura, Mahali itong init. kuguson Gaano ako. konsinda. Pwede yan. Nagtawag ng tuwalya, tanganing ganuton. Yan, ano ton. Garo ka man sana kayong binibintusahan. Garo nagsusuob, itong sabing nagsusuob. Iyo, garo ka binibintusahan na nakasuob, kaya gagaano ton ka. Kundi ang problema, nagsusuob. Iba man so, nag-iiro doon sa tuwalya. Ayan lang. Takon may nag-iiro-iro, malay mo kung may ataman man na ido na... Nagsusuob, baga aswan dapat masangap. Baka man... Nag-iiro sa lubutan. Baka man lit, may ataman sindang papi o ido na kadurog-durog man hindi. Yung kayo nagpaparakirkilkig man dumaan. Sa irarom kan lubutan. Kung sa kunyan, pakonsiluhan ta na lang ang mga parang tabay niya ito karon ng Joey sa mga nangyayaring Oy, ikan report mo ngayon na may-amay pa baka may makaisip dyan na yung report na ini. Yung garo nga nakakaano lugod ngayong ata day pwede ngayon makagibong kasalan mo niya na alas 10 pa sa naning aga makakagibon ngayon kita ganing kasalan dahil sa report ni Philip. Pag Putol-putol kalip. Oo. Sige na, okay. Salamat. Salamat. Sabi, kung naarog kayo ng mga lugar, ba na yan, nawawaraan pagkasagrado kan lugar, dahil kay puwan konsagwar. Mga santigwaron kaya itong nalawag. Mare kayan, magpalibot ning ensiso, kamanyan, pidlar, lumre, palibutan ning aso, itong pigaano baga, garo sa pagmimisa kan padi na, itong may aso-asong, Insinso pala. paanong tangarig magluwas ang mga kabali na. Bad spiritan. Bad spirit magruluwas. Tangarig, mga good spirits anan maralaw gutro. Kuya Philip, ako Kuya Philip, sagrado ni Kuya Philip. Yan, sabi ni Ate Milit, sagrado na nining pulto. Ay, makonsil. Konsilong urulay tayo ni kunya na pagkaaga. Sige na daw, pati ako digdiyo. Ibanan mati ko kan report mo. Kumusta ka? Sabi ni Ate Milit. Ay, salamat kay Sister Milit and kay Kagawad Milay Moralio. Saka siyempre kay Manay, Manoy Romy saka Manay Silita Robles. Manay Silita, good morning. Kay Manay Romy Robles, good morning po Sendo, former kapitan. Yes, so halidig this sa kuyang location ni man si Philip Baracena, RPN Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Salamat na maray karondang Philip Baracena. Kung kababuyan yan, sakop yan kan Animal Welfare Act. Ang nag-inirib, voyeurism man. Pero, naugma ka ito, sinag-inirib. Pero itong na-inirib, pwedeng magkalintar. Anong man nga may nag-inirib nga sa tuya? Masi nga ya. Na social media nga kita, lata nga kasikat.
Pero kung animal dato, sakop kan Animal Welfare Act. Ano? O, ito siyempre, kababuyan na ginibo sa sarong establishmento o pool sa sarong resort digdi sa siyudad kan Iriga. Ako ang advice ko lang sa mga bagay na yan, kung grabe ng init, dahil na lamang maharapiyap o umakagaw, maglaog po ka mo sa hotel. Diyan sa Masuso, ikaw dyan mga kwarto, may hotel dyan. Kung mayo ka mong pambayad, makiulay lang ka mo ki ex-kapitan Romy Robles, ki Manay Silita, ki Kagawad Milay, ki Kagawad, ki Sister Milit na nantig pwede makalibring kwarto ta, dahil may na nantig kayang tiuson o mapugulan ng nag-aarab-adab, nagkakalayo, nag-aapoy, nadamdamin at katawan namin. Kailangan maiano ito. Maipasok sa kwarto, pero ilibre po. Tawayo nanti kayo. Sigurado yung tulong kwarto para pag para litong-litongan, pwede ka mong taong libre, at least man, respeto man lamang. Kan sa management, sa environment, sa diri, lalo na katong duwa. Ining mga bagay po kayang ini, dahil man kita nabubuhay sa sarong bagay sa na o sa sex. Mag-partner man yan, mag-agom, mag-ilusyon, mag-live-in partner, na kung sain-sain ta na sana gibuhon ang kalaswaan, kabastusan. Dahil po ini mga bagay ni garo sa gradong bagay na kamusa ng duwa ang dapat na nakakahiling, kamu doon sana sa laog kan kwarto, sa madaling sabi o lugar. Yun tamay nakahiling, tapos na i-upload na sa social media, nagkakalat na, dako lang kasusupkan man yan. Kaya ang katarantaduhan dyan, na nahihiling ko inot, duman sa lalaki. Dahil kang respeto sa sadiri mo, saka sa kung girlfriend mo man o kung ano mo yan. Dapat, bakong arog kayan, sir? Dapat sa'yo mo tapirangon eh. Dahil binaboy mo na sa babae, binastos mo pa, pinasupog mo pa. Kawawa naman yung babae. Di ba? Na pinarausan mo na, haros napasupog pa. Dapat kaning lalaking ininyo, bitayo ning suwi, italbong sa daga, dangan na bago tambunan, hulugan ng mga kubra. Tanga nagtukaw ng ikinabuhay kayo nita. Irak man kan babae po eh. Saka pati establishment na nagray-ray ng resort sa Iriga, dinadamay pa sa kauragan kaning mister na nagibonin pasiram-siram. Ano? Pangit po baga. Napakabait ng management. Kung nakiulay lang ka mo, libreng nakiulay ka mister o libreng kwarto, sure ako. Kami nga sa RPNDC pag mayo kaming pambayad, Christmas party, halimbawa, masabi na si manager, 2,000 lang ngayon yung natipon taligdi, paano daw nga kita makapag-celebrate ng Pasko? Naalaog tulo sa isip ni Philip, sa masuso nga niya, Kimanoy Rumi, sa nga ki Sister Milit, sa nga ki Kagawad Milay. Masupog man nga niya. Maprobar nga kita. Pag nailing nang nasasakitan na si manager, magbilang ka tong pang-entrance, masabi tulo si Kapi, oy, manager, Kap, sige na daw ngayon, libre na ngayon ka mo. Sige na, pera ka mo. Dakol po ngayon kami lampasan po. Sige na. Ang cottage na nadawa, sarong ayan, nadakol ang cottage, sige na, libre na yan, libre ang entrance nito. Pag nailing na medyo ang pagkakakan kan RPN family at tsara lang sa kabarbecue, maluto, matamlay ang iribanan, garo, ang pigi-inom-inom ngayon, pigatagay-tagay purog. Maipundador pa si Kap Robles na ipigluluwas. Kap, dagdag na ngayon nindo yan sa insalag. Nagray na kan mga ugali. Kaya, palayogan ko na good morning. Pamilya Robles, dyan sa San Isidro, Iriga City. Tama no, San Isidro na ano pa di? Ayun, sige. I-replay ko man ng mga tugang, naging
mensahe ni Gobmigs, Villaperti sa Yusan Forum kan inimbitaran niya ang mga kababayan ta, ang ibangan igwang indigenous people na nahiling man kita dumaan na nagaten. Para panawanan po ni na ayuda pinansyal sa panahon na ng pandemic. Maraming salamat, Brooks. Sa siyempre kaninyo amin, makangot ko sa Iriga City. Namumuya po ako, pig-onrahan po ninyo ang kanakong imbitasyon na dawa pa uno, makatao po ning katikot na asistensya nguwan po na COVID-19 pandemic. Kaya maraming salamat po sa pag-iyan sa atin. Taas ang kamot ng mga taga-barangay San Nicolas. Mabuhay ang mga taga-barangay San Nicolas. I love San Nicolas. Ta sa barangay San Nicolas ko na mabros si agom ko. Totoo yan. Nag-star ako sa Amerika, 4 na taon, Maynila para sa high school, Pili para sa harani sa Kapitolyo. Pero pag-star ko sa Nicolas, usad na taon sana, si agom mabros tulos. I love San Nicolas. Taas man ang kamot ng mga taga-barangay San Isidro. Welcome po mga manay, mga manoy. Salamat po sa presensya ninyo. Paya pa kumampuan na barangay San Isidro. Si usad ko pong istaran at tubangan Cambria Homes. Isininyo Kinsari, San Agustin. Pero, Anabria, San Isidro, tama diri. Okay man ako, paya pa ko man na San Isidro, tapag sadto ko naka-istar San Agustin, amay ako magisong. Ako kasi ako nagro-roping na alarm clock sadto. Ramrag, marurungog ko. Turay, galunggong, pusit, bakal na ka mo. Isong, sana all. I love Iriga City. Palakpakan kita ngamin. Ngawan man po mga ngod ko, napapalaban ang Irigenyo sa COVID-19 pandemic. Bilang gobernador, isi ko ang sitwasyon province-wide. Pero bilang usad na, nasadi na naka-star Iriga, personal kong nababayad ang mga Irigenyo na talagang problemado, nangangaipo dahil sa pandemya. Kaya sabi ko, afuera po sa tabang halik sa gobyerno probinsyal, nguwan nasadi na si Mix naka-star sa Iriga, halik po sa personal kong bulsa, gusto ko po makatao ning gatikot na asistensya kaninyong amin. Cash na sana ang sabi ko, talambang usad na individual, iba-iba man ang napangangaipo, iba-iba man ang problema. Kaya afuera sa pagas, food pack na hali sa Kapitolyo, hali sa puso ni Mix, cash assistance no one aldaw. Payaba ko po ang Iriga, totoo po yan. So pamilya ko, so mag-ina ko, sa atin na po nguwan ng mga panahon, naka-star, si baby ko, paborito ko. Pero ito yung nagpupuli ako sa tubaloy, tanggal sa pagal, tanggal sa stress. Sabi pati ka mga nagtitext ka na po, Migs, siigin mo, kalalawgon mo. Aba, siigin mo, pwede maging future Miss Universe. Sabi ko, simbag ko, habok ko. Siigin mo, pwede maging future public servant. Simbag ko man, habok ko man. Gusto ko sa igin ko, kin ako masusunod, magmadre na sana iya. Protective na ama. Bako, suba lang po yan. Bigay istorya ko yung kaninyong amin, tasuigin ko, sadi na. Gusto ko, sadi man po iya magdakula, sadi po iya mag-adal, mag-ag ko iya, maray na futuro sa Iriga City. Kaya bilang bagong ama, bagong kagigin, nguwang pasana, magtarabangan kita, magkausad kita, ayusun ta, ana futuro kang Iriga City. Kin ako po, sa kamara, sa tabang po ninyo, agko pong ipaglalaban na one professional policy. Ano ang one professional policy ni Mix? Gusto ko, sa Iriga, makapag-develop kita minimum usad na profesional kada pamilya sa syudad. Kin ako na kamong one professional sa baloy ninyo, sana all. Pero kamaturan, takol pa, sa mga kaipuan makapagtapos si Igin, si Aki, makapag-graduar,
pagkaakuning trabaho maging profesional. So paano maabot ana one professional policy per household ni Mix? Rugangan ana access sa libreng edukasyon. Kaya pag ako po sa Kamara sa tabang po ninyo, I will file a bill converting Baao Community College into a State University College o SUC nang sa ganun maging national government funded ana eskwelahan, marugangan ana pasilidades, maestro-maestra, asin mga estudyante. Pag SUC na po ana Baao College, babao yung tapo na Rinconada State University sa distrito. Ang Rinconada State University, gusto ko libre ang tuition fee. Arog sa kinigibungawan sa Baao Community College. Kita sana nangangod ko, ana pwedeng magtulak kang Rinconada State University, libreng kolehiyo, ta nakalabang ko, agkong UNIP. Paano man magtutulak ng libreng paaralan, apektado tulos ana UNIP. Tama diri. O ana UNIP pati, singil sa tuition fee. Ana gusto ni Migs, Rinconada State University, libre ana tuition fee para sa mga taga-Iriga City. Kinagibota sa Baao, kayang-kaya tagibuhon sa distrito. Number 2, usad pa na gusto kong ipaglaban, habo ko na mabulaga kita. So, sa nangyari last year, COVID pandemic, habo ko nang masurpresa kita na day preparado ang syudad. Gusto ko bilang bagong kag-igin, paghandaan ta ang mga pwede pang umabot na hilang virus sa maabot na mga henerasyon. Kaya kinagibo ko po ang Camarines Sur Medical Center sa Tubanasi. Isi ko na ang mga requirements na pasikot-sikot na pangaipukan DOH para makapagpagibonin hospital. 3 years na. Testingon po ninyo si Mix para congressman. Mapagibo kita Iriga City Medical Center sa Ciudad. Itama ka, nangangod ko, ang mga priorities ta. Hospital dapat ana number 1 priority. Last year, nailing ta na, nabayad ta, ana pagkukulang. Habo ko na mautro yan. Ako kamo pambayad sa BMC, RMC, Tanchuling, sana all. Kamaturan, dakul pa sa mga Irigenyo na udang pang-check up. O ba na dapat nagpa-check up pero udang pangbayad. Kaya nguwa na ang tamang panahon para sa pampublikong hospital sa Ciudad. 3 years na. Rinconada State University, Iriga City Medical Center, asin pangtulo, gusto ko po makarugang sa opportunities, livelihood sa Ciudad. Gusto ko po magpagibo extension kang public market sa Ciudad. So gusto ko pong arugon, susad ko po, Barcelona, Spain. I-google ninyo, ang ngaran Santa Catalina Public Market. Pag i-google ninyo, mababayad ninyo, parehas man sa tinda. Kamati, sira, karne. Arog sa Iriga, ang pagkakaiba sana sa gobyerno sa Barcelona, pig-investan sa pasilidad. Kaya imbes na maging public market sana, nguwan, tourist destination na. Kaya sabi ko, 3 years, kayang-kayo kayang gibuhon sa Ciudad, extension, annex kang public market, babao yung tapong Iriga City Freedom Market. Uno ta freedom ang gusto kong baoy. Freedom para palatandaan na sa Freedom Market ni Mix sa Iriga, udang pamumulitika, udang panggigipit. Kin ika, Irigenyo, gusto mo maghanap buhay, gusto mo magtinda sa public market, makakapuko ika. Pwesto sa Freedom Market ni Mix Villapuerte. Undoon tanaan na palakasan system, dapat kayong gusto maghanap buhay, matauning tsansa makapaghanap buhay. So afuera, mangangod ko, sa covered court, road concreting, school building, at nakul pang iba na regular sa kusad na congressman, tulong big ticket projects na darahon ni GovMig sa tabang ninyo sa loob po kan tulong taon. Pero, ngamin na pangarap, posible adto po ako kapartner sa Ciudad na parehas man ang kaisipan kanako
Kaya usad na pagkakataon para alkalde, Mayor Rex Oliva. Palakpakan po natin si Mayor Rex. Si Rex, sincero, kapable, disenteng tao. Sabi ko kay Rex, sa mga kinasanayan ta ng mga programa sa di syudad, padagos ta, tahabok ko sa mga politiko na nag-ula sana, pupundoon sa mga kinasanayan ng mga previous administration. Usab na halimbawa, Tinagba Festival. Sabi ko kay Rex, magtarabangan kita, padagos saan na Tinagba, pero imbis na artista sana, motorcade sana, rugangan ta, nin kultura na talaga namang pinaka-essence kang Tinagba Festival. In pwede nga ni, magpakakan kita, libre, Tinagba Festival. Pista, magbayad. Libre dapat. Usad pa, Barangay Day. Imbis na ana Barangay Day, na ginigibunguan tuwing election sana, one every 3 years, ipuhuntang every month na ginigibutan na sa pagi kang Kafuerte Healthcare on the Go. Importante talaga ngawan, prioridad, edukasyon, salud, hanap buhay, trabaho. Kaya usad na pagkakataon para alkalde, may tarabangan po kami, Mayor Rex Cuba Oliva. Si Rex mabuot, kay puhan niya, kapartner na palaban. Lalabanan ang korupsyon, lalabanan ang mga anomalya sa City Hall. Usad na pagkakataon para Vice Mayor Edsel Serrano Timaiwan. Salamat. Asin, ana tulong para bukal, gusto ko pong ipabisto kaninyo, ana usad, incumbent, taga Sadi Iriga, tabangan ta po, pa second term, Putsukoy, Rex Oliva, para bukal. 3-term municipal councilor sa Tunapua, district coordinator ni Congressman Fortuno, para bukal, Donaan Onyate. Asin, ana usad, 3-term board member sa Dipunguan si Bukalmani. Ana mapadagos kang nobling pagserbisyo. Sana po tabangan ta suigin ni Bukalmani para bukal siya'y Pahardo Noble. Noble Oliva Onyate. Pag-abot sa gobernador ng angod ko, di po ako nasusupog na ayaton anatabang ninyo kasi mix nakapag-deliver man sa Di Iriga, Barangay San Nicolas, agko akong covered court project, Sadto Elementary, Barangay San Isidro, isiman ninyo, agko man, Sadto Elementary man, ano? Sa nakadeliver kita, kaya di nasusupog na ipadagos ang mga maraitang ginigibo. Singod ko po, si Luigi, usad na hopin pa, dedikado, sincero, nakapagtapos sa top 10 political science school sa Bilog na Kinaban, New York University. Kaya para gobernador, o pakampo niya to, Luigi Villafuerte. Ang kapartner ni Villafuerte para gobernador, igin ni Congressman. Bagong panahon, kaipuhan, bagong mga lalaogon. Usad na pagkakataon para Vice Governor Sal Fortuno Jr. Usad-usad ta mga para councilor, sikap, taga-barangay Santa Teresita. Sabi ko kay Dan Red, gusto ko so style mo sa barangay, so style mo sa sistema mo sa barangay Santa Teresita. Kay Paul Arugon sa Disyudan. Natugang si Governor Mix Villafuerte sa iyang naging mensahe kasudma sa mga taga-barangay San Isidro, San Nicolas na na-invite niya po. Ginibo sa Yusan Forum, pinanawan po ni CAS assistance. Dahil po kaning pinag-aatubang tang krisis sa salud, urugma po sa mga tao, lalo na kanaging mensahe ni GovMix, lalo na sa mga proyekto, programa na gusto niyang mangyari sa siyudad kan Iriga and Rinconada area. So magagayon po lalo na itong extension of public freedom market sa Iriga City. Gabos na mga gustong magnegosyo, pwede. Mayong kolor politika. Dangan mayong gigipiton, mayong iipiton na mga negosyante sa pag-apply nin negosyo.
at susuglang sa tax ordinance na kung pwedeng taanan pa nga ni sindaning amnesty tax program para manday man masakitan na sa itong mga negosyante. Magayon pong programa niyan. Lalo na itong one professional policy sa lambang pamilya. Napakaganda yan. Hospital, in public hospital, tamayo po kita sa Iriga City kayan. One term lang, makukuha na tulos ang hospital na ini. Magigibo tulos ni Gubmix. Dangan ang ringkunada, magkakaiguan ng ringkunada, State University, pagabot ka na sa iyang swerte, halimbawa, itaolta ang mandato para sa iya, swerte yun siya, through divine intervention, sa kagustuhan kan man la Diyos na magservis sa tuyang representante sa ikalimang distrito, magagayon nan sa iyang programa. Sa iling kumaasin sa po ang Iriga City, makakabangon kita sa ekonomiya, lalo nang nag-aatubang pa kita. Kaining COVID pandemic na yun pero padagos pong nananaonin mga food packs, cash assistance, medical assistance, ang administrasyon kang Kapitolyo sa pamamayo po ni Gubmix Villaferte. At yan po, ipapadang ko man sa endo, naging mensahe ni aspirant Mayor Rex Oliva. Si Oliva baga, hospital man ang sa iyang programa, investment, livelihood, investment, aning moral values kan mga tao, tapos accountability na dapat ang sisayman na nailihir na opisyal kan gobyerno. May paninimbagan, may pananagutan sa Diyos, sa batas, nangurog na po sa mga tao. Kaya sinda po ni Vice Mayor ni aspirant Vice Mayor Edsel Dimaywat at ini si Edsel palaban ini si Rex mabuot. Si Edsel palaban, anggut man sa korupsyon, anggut man sa anomalya. Gusto nindang panimbagon an si Seman na maabuso sa poder, mag-gibo ng katarantaduan, irregularidad, sa inda pong pananaguton. Kaya accountability number 1 na dapat kamo po na may ilihir, you should always act as a model. And public office is a public trust. Yan. Dapat arog po kayan. And elected official is always subject for accountability by the people. Tangarig po na magsirbi ka mo nintultol sa sendong nasasakupan na mga constituentes. Ilalaw ko lang po ang hanap buhay ko sa kaniparing Cha. Inutong ko lang ko din ni Cha. Digdi, tangarig pagkatapos ko digdi, so hanap buhay mo naman ilalaw mo dyan, okay? Okay. Sa'yo na to. Lahat na. You better watch your shine, shine, cause it bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villaferte. Una din may malasakit at puso. Nandito na shine, shine, shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villaferte. Una din may malasakit at puso. Luigi! Ossie, Gessie Mix. Ossie, Gessie Mix. Ossie, Gessie Mix. Sa kongreso siya na nga. Ossie, Gessie Mix. Mix Villaferte. Ossie, Gessie Mix. Mix Villaferte. Ossie, Gessie Mix. Mix Villaferte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Kamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villaferte, kailangan ng Rincon
Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso. Ang pag-asenso kan banwaan, ang sa indang gigiyahan, pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Uun kan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Mga tugang, ang iba pang hanap buhay, ilalagkan sa kuyang guwapitong partner. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List. Hulit na natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, kultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, dawa na sa kudngunyan, masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perminti na tao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso.
ibas ko bilang sa tung vice mayor, ang sa tugyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Preceding program. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy, Milky. Kamsur para maging katandem ni Luigi Villafuerte bilang Vice Governor niya. Ito pong palakpak para ka. Yay! Thank you po, thank you. Mangungod, nakulong challenge po. Trabaho ka Vice Gobernador. Pamayo ka Sangguniang Pandalawigan. Presiding officer ka mga board members. Nagpapasar ka mga kaipuan o ordinansa. Nag-aprobar ka mga budget ka munisipyo. Saka paminsan-minsan nagmimijik sa mga pag-iriwal, saka pag-diskusyonan ka mga board members. Ako po nag-uunga, kinkaya ba yan Isal Fortuno Jr. Mga ngut, ama ko po, dalawang termino, nag-provincial board member. Tulong termino, nag-vice gobernador. Saka nag-upat na termino, nag-congressman. Ayon ako po, ang presenting nakaula na kongresista sa po sa ikalimang distrito. Pusok tulos po, nagan akong mga mentor nasa isip, sa kapuso nila ang serbisyo publiko sa kapagpasa ka mga lay. Sa lagpas po nila upat na dekadang nasa serbisyo publiko, kami pong mga iginira agandang naging mga assistants. Kaya in the process, natural ko po ang serbisyong tatak Fortuno, ang serbisyong ako dedikasyon, ako malasakit, matinabang, sinserong kabarkada, mabuot, madaling rapoon, kaya may lapo na po kamo,
po. Palakpakan pa po ang masunod pang Gobernador Luigi Villafuerte. Sa gabos pong aspirasyon at bukasiya sa kaproyekto ni Gobernador, sisiguraduhan ko po na yaong permi sa kanya ang suporta kasangguniang panlalawigan. Pero siyempre po, imposible yan, dinadapo ka namang mga kakamping board members. Kaya po sa mga board member, intelihente, kapable, saka matinabang. Iwasan tala po sa mga pasaway na mangbuburaot sana. Kaya inayan ko man po kaninyo na tabangan sa kasuportan po ka namang mga board members dahil sila ang magiging mga boses ninyo sa sangguniang panlalawigan. Inutan ko po ang inkumbente o sa mga pong mabuot, humilde sa kakapabling tao. Wapo na naman. Ay, sana all. Palakpakan ta po for board member Butchakoy Oliva. Mga tugang, si aspirant Vice Governor Sal Fortuno Jr. kan Team 1 Cam Sur. Running mate niya po si Provincial Administrator Luigi Villafuerte. And as early as Wednesday. About na 2022 national and local elections. Ipadangog ko man po sa endo, si Vice Mayor Rex Oliva, aspirant for City Mayor sa Iriga, hali sa One Team Iriga. Diyos maray na apon po. Ganin yung amin, mga taga-barangay San Isidro. Sari sa mga taga-San Isidro. Barangay na pinaggalingan ito ka na kang kagigil na babayi. Ito ka na kang kagigil na babayi. Mentita, Amoroso, Divilla, Cuba, taga-Masuso. Ibang na naging rural health midwife ka na San Isidro, kaibanan San Agustin, saka Perpetual Health. So mga taga San Nicolas po, sari! Lakadakil! Diyos maray na hapon po, kaninyong amin. Kita po sa Iriga, nasa iralong ka na administrasyon, ka na isat na pamilya, poon 1995. Ako po nagkakapirang kaungaan na pag-isip-isipan pa po, pag-apid-apiran pa. Uno, sa nakalipas na may 27 taon, uno, na bago, sadi po ka natin siyudad. Nag-aasinso raw talaga, anak ka natin siyudad. Uno, na serbisyong itinatao ka natin, so talagang namamatian ka, nagsisimbag para maggaan anak ka natin pagbuhay-buhay. Uno, padagos kitang nagiging 3 Street City dahil amuyan ang nabansag ka na Iriga. Uon kanto ang ganuan, tutulong mayor na tinampo agduan na siyudad ka na Iriga. Uno ang klaseng serbisyo ang itinatao ka natin. Magpuon sa medical, saka social services. Uno kita, iniiyanan, kan kung mga nakaila, 27 taon na ang nakalipas. Sabi sa to Mountain Barangays, iyanan ngaya kami pag madali na ana eleksyon. Sa paagi ka na barangay day, may kago parafol, pabingo, may diskurso sa mga kandidato. Matulan sa di barangay San Nicolas, sa San Isidro. Uno, king kita ako na mamatian, i-avail ang na serbisyo kan kong City Health Office pagkatapos ng check-upan, uno na itatao ka natin. Bulong o resita. Malanggaban na panahon na po. Isay ang nagpapaagko libreng medical mission sa kaninyong barangay. O kuno, ang napostrera ninyo na marumot man na nag-ako medical mission na lokal na gobyerno ka na siyudad ka na Iriga sa to kaninyong barangay, kinagkuman. Ako po, lingaw ka mo, uda ka mo matandaan. Sa mga ngutang ay pisati, ana indigenous people, kuno
sa lokal na gobyerno. Nag-conducer kaninyo sa to sa mga medical check-up o nagka-medical mission. Tinago ka mo giraan, narunod mampasang na iyanan, makidumamay, magtao sa abuloy. O sa to ka mo pag-overdosin niya magkarapo. Kaminsan, patingan ng kapao, ilaga mo pigbutangan kakaninyong mahal sa buhay na nagraan. Mga kaungaan po, nakita mismo ano makakasimpag at ikatiran pa para maging iya, maging pase, kakanating pagboto pag-abot ka na Mayo 9, 2022 na eleksyon. Kami po sa Distribuan Iriga, ino-ofresera ka namang mga sadiri bilang mga kandidato. Kaya kami pipiliin ninyo makakaasa na Barangay San Isidro sa San Nicolas sa tunay na pagbabago. Nigtao sa tuntol, dedikado, uda korupsyon na gobyerno. Itatao ang tamang social sa medical services pati ng mga facilities. Iangat na mo ang pagbuhay-buhay ka mga taga-Iriga na imbis na tabangan, pag-ika na kuluran, iipitan, o political, di na nga nakakatabang, pinapagubad pa abuhay ka mga taga-Iriga. So narinig po ninyo at tong siyam na para kagawad. Mga tugang, si aspirant incumbent Vice Mayor Rex Oliva para alkalde sa Siyudad Can Iriga. Papadahon ko man po, naging interview mini paring doon, kigubnig sa Villaferte kan Sabado. Sa COVID sa di Kamsur. Kaya again and again, pero po ako nagpapasalamat sa sacrifice as in dedikasyon ng mga frontliners na. Or dahil dyan, mas nakakapag-relax po kita sa community quarantine, sa mga restrictions, sad po sa mga hahalion na is yung requirement sa face shield. Yung mga mass gatherings, unti-unti po nating kita mag-aalaw. So mga igin, so mga senior citizen, pwede na sa ngamin ng mga establishments, upan po na nakulong sa iba't ibang mga namimiss din ng mga paboritong lugar. So slowly but surely, nagre-relax kita when it comes to restrictions. But sa di pa man si COVID, importante, never kita magkumpiyansa hanggang once and for all, mauda na ang pandemic. We are on the right track. Importante sana, padagos na na disiplina, pagpangaji. We will do it here in Camarines Sur. Yung mga sa economic natin na sa ekonomiya natin para naman at least makabangon naman yung mga negosyante natin like mga cockpit arena na mga sarado pa until now and yung iba pa sa tourism, kailan ba natin kapayagan sila? Actually, yan ang nilalakaw ta, niraranita sa IATF. Takol po sa mga parabulang. Lalabigan ako. Kita ko ang masusunod, udma, pwede na kita magbukas. Pero, ang sitwasyon, kay Pohan maghagad permit or permiso sa National IATF para matugutan kita magbukas. Pero, rest assured, yan po ang mga nilaranita kay Secretary Carlo Nograles sa IATF na ubad na, halos 2 years. Parte yan ng kulturang Pilipino, kulturang Bicolano. So, usap na ika. Yung mga empleyado. Oo. Empleyado po. Opo. Kamsur, kumusta po? Maging happy ang Christmas ninda? Yes. Nakabudget na po kami sa Kapitolyo dahil lalo na sa mga frontliners talagang year-round dahil nagpundo sa pagsakripisyo pagtabang sa COVID pandemic. Kaya ngayon po na maabot na Pasko, we will take that into consideration na hard work and sacrifice nila and being governor, bilang pamayok ng Kapitolyo, gusto ko po everybody happy. So abangan na lang po ninda. So Christmas bonus para sa employees. Mga tugang, si Governor Migs Villaferte, aspirant for congressman. Last term po siya as governor ng Camarines Sur. Aspirante po siya for congressman sa di
ringkunaderya sa maabot na 2022 election. Sumaparam na po ko. Salamat kan sa inyong pagantabay. Salamat sa mga nagpapatuloy. Salamat sa mga... Si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station.